Trending ng God sa social media ang mga obra kan realism visual artist gikan katanduanes na si Paul Tindugan. Kumpara kaya sa nakatudan, table napkins o tissue paper ang pigdodrawingan niya kan sa iyang mga obra. Nagkapira sa talaga namang jaw-dropping niyang tissue paper art, iyo ang portrait kan oldest Filipina tattoo artist na si Wang Ut. Istorya niya, taong 2019 kan enot niyang puunan ang sa iyang tissue paper art. Taong 2020 kan mas lalo siyang mabistuhan. Nag-viral kaya ang portrait niya kan mga crew sa sarong fast food chain na ipigdrawing niya on the spot. Sisay mananggat ang dai mabibilib. Para kay Tindugan, naisip niya ining gibuhon bilang pagpapasalamat sa kapagalan kan mga crew sa nasabing fast food chain. Para bang naglaro sa isip ko na parang mag-challenging yata na parang i-drawing ko siya sa tissue. Na kung saan yung tissue na yun, galing yun sa pinamerienda sa amin na galing sa isang fast food chain. Na kung saan yung tissue na yun, doon ako nag-drawing. So, dinrawing ko siya. Nung pinost ko siya sa Facebook, natuwa yung mga tao. Doon talaga siya nag-viral. Alagad aram daw nindo naan sa iyang talento, liyabi man ngani dawa papano makauwa sa kadipisilan ang nagkapirang magurang na may mga pigpapaadal. Notebooks asin lapis kaya ang nagiging karibay kan mga gibo niyang obra na pigtatao niya man sa mga piling estudyante sa saindang probinsya na para sa iya dawa papano kabawasan naman sa mga gastuson ka mga nagpapaadal na magurang. Hindi lang naman sa tissue, sa pagguguhit ko, sa pagpipinta ko. Ang pinaka ko lang talaga makapagbigay ng inspirasyon, makapagbigay ng saya. Kasi maraming mga bata ang gusto matuto mag-drawing, lalo pa nung binuo ko yung grupo ko na kailangan mo silang i-push para ipakita yung talento nila. So kung wala silang basihan para ipakita yung talento nila, paano mo sila ipapakilala paano sasabihin sa kanila na mayroon kang talento? Taong 2018, kambilugo ninda kan mga pag-iribang artist ang katanduanes artistic mind and outstanding talents o kamot. Nahastangon yan, padagos pang pigbubuhay ang advokasiyang one portrait karibay nin 100 notebooks asin lapis. Sabi niya, nagpuunan sa iyang proyekto kan minsan may saro siyang aking tinauanin lapis na labinanggad ang namatea na kaugmahan sa iyang ginibo. Hindi ko man hinahangad na pag-usapan o mag-viral. Ang pinaka-importante kasi sa mga artists ay yung may bahagi mo lang yung talento mo. May ipakita mo lang yung talento mo . May matuwa na isa, okay na yun . Mas maganda yung mas masaya sa pakiramdam yung mas marami yung natutuwa. So mas maganda sa pakiramdam yung ganun. Sa ngunyan, nasa 11 eskwelahana ang natawan niya nin libreng notebooks asin lapis. Nagpopoon-poon naman siyang magtipo nin mga art materials na sa iya man na ipapanao sa hubines urog na itong mga nasa puso man ang arte. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.